Selebrasaun tinan 10 movimentu Jesus Youth nia ezisténsia iha Timor-Leste, objetivu halibur joven foin-sa'e sira atu hakbesik an ba Maromak no hametin liután sira-nia fiar liuhusi halo orasaun, hahi'i, hana'i no rona Maromak nia liafuan iha moris loroloron nian no haklaken mós Maromak nia liafuan ba ema hotu. Madre Julie Anthony konta istória kona-ba movimentu Jesus Youth ne'e, movimentu ida ne'ebé hamahan an iha Arkidioseze Metropolitan nia okos. Jesus Youth maka hametin ha'u-nia fiar. Ha'u mós hanesan imi nakar tebes. Maibé Jesus Youth forma ha'u, hametin ha'u-nia fiar. Ha'u sente nakonu ho Maromak nia domin iha ha'u-nia fuan. Ahi ne'ebé lakan iha tempu ne'ebá tinan barak kotuk liubá nafatin lakan hela. Ha'u simu ha'u-nia vokasaun, wainhira ha'u hala'o hela ha'u-nia atividades iha Jesus Youth. Sente katak ha'u halo atividades barak, maibé sente katak ida-ne'e la to'o, ha'u hakarak halo tan, ne'e maka sente katak ha'u bele iha kompromisu ba i ha'u-nia moris tomak, ha'u bele serví ba Maromak. Ne'e mak ha'u deside atu sai hanesan madre. Sira na'in 250 partisipa retiru, sente kontente tebes, sira hetan esperiénsia kle'an Maromak nia domin nian. Depois de retiru de'it, ami harii grupu Jesus Youth ofisialmente. I joven sira barak mai domingu-domingu halibur, i mós hahú campus ministry neineik-neineik. Agora daudaun ita iha campus ministry neen iha UNTL, UNITAL, UCT, ICES, DIT, IOB, agora atu hahú iha UNPAZ. I tinan ida-ne'e mós karik Maromak permite mós bele hahú iha Cristal. Iha fatin hanesan, Amu Vigáriu Parókia Katedrál Dili hatete, joven sira ne'ebé mak envolve maka'as iha movimentu Jesus Youth ne'e husi estudante universitáriu sira. Atu ha'u hanoin, dioseze entrega, Amu Bispu entrega ba Jesus Youth, sai mós hanesan misaun ida, atu tulun joven sira ne'ebé maka estudante, ne'ebé presiza tulun, presiza naroman. Ne'ebé ha'u dala ida tan agradese ba Madre Julie ne'ebé maka atu husik ona movimentu ida-ne'e. Ha'u-nia mensajen de'it ba ekipa, ita simu bainaka, ita simu misionáriu, maibé ita tenke sai misionária. Ita labele sai dependente, ita tenke forte mós. Ha'u agradese ba ekipa sira ne'ebé agora oras ne'e fó simu formasaun ho akompañamentu di'ak husi Rasmi ho Maria, sira-nia espíritu forte, katak sira hakarak tulun ita, maibé sira labele halo buat hotu. Sira tenke presiza ita, no ita tenke sai mós, sai pelumenus aprende buat di'ak, sei sai hanesan mós espíritu hanesan ne'ebé mak sira iha. Iha atividade selebrasaun aniversáriu, Jesus Youth aprezenta mós vídeo badak kona-ba sira-nia atividade loroloron nian ne'ebé mak sira halo durante tinan 2015 to'o 2025 ba konvidadu sira. Entretantu, iha selebrasaun Jesus Youth ne'e iha mós mini konsertu husi artista husi nasaun Índia, Ansel ho nia ekipa,